never sindithini never sindithini ta yo angazi bendiyenzela ntoni bendiqala ntoni ngola nto ndiyenzayo apha ngabikho ithini le nto ndisifunele le hayi ndibethe kuthiwa ndiqabile okay enye into andingomrapper esiba umrapper Yeah. me I make music especially when it comes to it gives melody and it motivates, it encourages. Yeah. I was Polo Namasimba, I was Pola. So miyeke man. Even though been because what did you do to music in Benamasimba? Ndiyozama nawe yazi dondo. So bano otherwise what if by accept ndiye kwenye baby girl ethi no. Phuma kunetha ndiphuma ekseni ndirojwa isikole ekseni ndiyozamela thina kule relationship basakhe ikhaya sibe grand. But la project ka MK yawo andikho. Okay. Andikho. Yeah, that's all andikho. Coffee the king, I'm gonna put you back in the coffin again. You think you cough it again, nigga, you coughing again. For real? What? We damn and then noma ndiyakubhidisa na. Uchuba ndiyakubhidisa. Ndiyakubhidisa sendicingile. Yeah. Khona ndibhidisa naye because one of your songs was part of your playlist Mayhem Week 20 for a very long time. For sure. Yeah. Ndiyayiqonda ngoba ndibhidisa nabani because yena ngowase Mamasbury because benza kubuza uba why because ngowase Mora mas. Yeah, Samora, yeah, so. Like from the longest time Samora. khulele pa. Ndikhulele ePhilippi ta. Khulele ePhilippi ndageleza primary school yam. So when it comes to bafuneka ngiswitchile ngodi high school. Yeah. Like ndathatha unyaka oyi1 ndayohlala ezilalini yabo. Okay. And it's that time 2012 2013 is that time where there was gangsters. Okay. Amavura namavatu. Yeah. Mna ndikodukile ngoDecember after grade 7 wam primary. Ndakodwa ngoDecember ndahlala kwamnandi ngixhelela igusha baye opasile umtshana itime ayandenzela grand. Kwamnandi ndamnandelo esilalini. Ngofuneka ukubuye ke ngoku uzovula isigela ngiqala high school ke ngoku. Abuya. Xa ndibuya afike eCape Town. Man. Ingqondo yami igcwele ilali kakhulu. Ndifuna ubuyela esilalini mina man. Okay. Olethi ngikwenza icebo ndifuna uyofuna esilalini ndifuna uhlala khona benembandelo. Ndabuyela esilalini andageleza khona. It's that time ke ngoku into ezenzekayo zininzi abangani bami bendiskima nabo apha eCape Town. Sebejoyina le gang yamafura namavato. Abanye bakwikoma nendoni nje bendlela. Noma mna ndibethelwe ngela xesha. Yeah. So yami ndikhulele ePhilippi. Xa ndafuna nje unyaka oyi1 esilalini ndabuyela ke ngoku eCape Town ndahlalisa Mora ke ngoku. Oh, okay. Yeah, so Yakuva ngibhidisa taskisi man. Okay, sure. Hey, it's your boy Kaufman. I'm out in Cape Town. It's Barcelona, Jamaica, in Pole, South Africa, man. It's here to another episode of the Black Couch podcast, and we have a very, very special guest on the couch. As you have heard, Ingo Mayak had chatted for, I think, more than 8 weeks on the Mayhem Week 20 Top 20 Spotify playlist. Yeah, it's gonna be incredible conversation. Otherwise, shout out to Ikeja for sponsoring this episode as our Wi-Fi sponsor to make sure that we post on time, we get the content to you on time. Tango, Godman. But I think your song was one of the most enjoyed songs on the playlist. Gela xesha nansenze live. Dayeka. Ingxaki sometimes. Yeah. I'm gonna go back. But I was looking for a nice strategy of going back because Facebook, what they did, is that abasayigcini live 30 days and then you have to automatically. So yenzekela way I think maybe Pago week 20. Okay, sure. Yeah, but week 15. So the other ones as in your live besezisavekile zikhona nangoku. But you will notice that ba introduce la way
and yantyhafisa because iphelele pha kwi live yabo nzayipusha for 30 days and then it's gone yabo la way. So I wanted a strategy ndinda sifumana kulonyaka but ndisifumene esiphakathini. Okay. So I wanna start from week 1 next year. Sure. Yabo. Yeah, so I'm gonna shoot it while I'm live. I shoot ecaleni so that then and then the post again. Yeah, so that umuntu akwazi urecap kuyo. Sure, I get it. And that's a good idea, bro. Grand. Yeah, and also I wanna shoot it iskiyohlala ku YouTube rather than Facebook, and then Facebook I can take snippets. Yabo, mhlawumbe umuntu ku playlist ofuna la part in reactor kungoma yakhe. I post. That's dope. Yeah, so I wanna do that. That's dope. Was that your first project? Umkharezo. Yeah. Umkharezo was my first EP project. Yeah. Ever since naqala ucula akona ndisenza singles. Okay. Yeah. Singles, feature collaborations, singles, yeah. So uqale nobani uSpana wena? Kanye buSpana weta from the get go. Mina ngiqale kahle ungena micini on the booth ngo 2015. Yeah. Ufunda insebenziswano. There was this nigga eclassini le out iyacula le. Mina dinayo le ingaphakathi kum. But andika sicebisa uba make ndiye studio yabo. Mana ngihlala pa back seat eclassini bhala nje ezaqumbunyana ze verses shobanise nifaka emqhumbeni bhale because nibaseleka ngokhidio mamela ispaza kakhulu kubakhe sessions ePhilip Root Fest anenziya bhange weekends yama nabangani bami siqhuba amataya yendibaselekile le so ndigeleza insebenziswana ke kule out seyicula le out le imane siye studio simane sigeze lapha eclassini le chap umzida uyaphusha manje mbiza ayifani hey because wayene Alfred $1 million batwathi studio by Philip kodwa man $1 million disilibela okudala ngoko so ara record ezo ngoma manje kanifisa izingoma zakho fondini nje ngicula because ndiyazi nami ngaphakathi le finally nathi nasiveza namba fondini nami kanipusha nganyimini ye studio man how it takes to ba record ingoma angicebisa grand masenze kanje nakanje producer wakhona cebo sithandela iganja kakhulu so kuze studio sapha asensebenziswana man uThotman okuthiwa ngutalo Lulu boy million dollar records because asikhona studio sasingase Root Fest anzazi ke so sasikhona ngoba sasithanda record Brown ne I think ngiyangibani umjita ku Vuvu yo ayifunde Fezeka for sure because umculo ubuthanda kolacala ngabe ayifunde Fezeka onmaziyo owayispana no Brown yengutabora khona khuluma nokuthi ngitabora nguye uHrotman wayeshuta no shooter ngesikhathi so German sesikelo 2015 nifunda grade 11 umjida phela ndivana naye ndikopola naye grand andise studio ndiyaw record the first song yami nabona ba okay this is how it go xa sound mic in alright ingoma nama ndayimamela unyaka wonke ingoma ziyi-1 mamela ndifaka ku repeat and is believe bandimi lo so it all started there na Khotman qale ndodwa ndani ke ngoko kasebendihlala kuya beSamora akhona amajida ke ngoko ebengicula nabo ngefone khali beat ngapha nansi ifone ngapha sifaka inanzika ngapha lawe isibindi hose sisamanza uqhuma nje speaker ba inga sound khabaka sound grand like si recorda kanjalo sive ingoma sifisa abantu babhawa bama sidani kusani grand kulewe and abantu ke back then bebengakulahlekisi besithi dope lewe now usifila udope so naphusha bingumingo umjida wakhona umjida ukwayiyona actor you is talented that nigga shout out to him otherwise nezinye zethu itsozi so saqala kanjalo ke ngoku up until ke ngoku ndidibana nabanye abantu kule journey yami didn't you get like la shock moment whereby when you hear your voice on the mic because sometimes it's either it's gonna be like you wow okanye it's gonna be like hey I sound ngathi ngomnye umuntu xa sendivakale micini okuqala ifake ibeat ecomputing are you ready I'm ready fake headset headset besingeka
setshenziswa gate phofu la kwa studio ngiqala kusicule bese ngasiphanisa headset bekuthutywa nje volume Okay. yeah ibe imic phambi kwami gcwele endlini ngaphakathi Yeah, eza studio zokuqala. never sindithini never sindithini ta yo angathi bendiyenza la nto bendiqala ntona ngola nto ndiyenzayo ngabe ko yithini le nto ndisifunele le ha ndibethe to ngiqabile okay ikhaliswe pa ndijonge i-reactions zabantu while ikhala ivoice yami andisbelieve bandimle ndise studio bra ngxaki beyinto enkulu ngesasikhathi because bingeyonto ixhaphakileyo ingapha nangapha e-studio yabo busiya ngelo xesha the moment you get use it yabo bingesasikhathi so I don't want to lie bro I was I feel some type of way ningayaziyo uba ngathi ndandifila njani qala kwamuziva ivoice yami ikhala ucomputing is begin ba okay ndenza ingoma ngoku. So like how long did it take for you to do your second song? Because you said that you listened for the song ingoma one unyaka wonke. Okay, now it didn't took me a long time. It didn't took me a long time because I'm a passionate guy. I don't want to lie. I'm passionate ngento once into ndiyenze ndifuna ukwenza more. So anobuyela back ndibe sure ba it took me how long but ngazi mhlawumbe noma zinyanga ezimbini. Okay. Yeah, because I had to had money before I go to a studio to bribe a producer back second record yabo because you had to buy a producer yenzele something if no record and there are people on the list abafuna recorder and if you want to jump kupiqhosha so noma ngazi zinyanga zi2 ukuze ndi record ezinye ingoma zami ke ngona majita ke ngona sasipanye ndodwa ke le yoqala ibiye yami ndizitesta nami ndiziva ba ndingaphelela lapha naleyo kani yoqala kwenzeka. So kanti yithi ndimamele the whole year la ngoma yami yokuqala is because yona biyingoma yami yokuqala yabo even though zikhona ezinye ndizirecorder so liyabe ngisoloko ndiyimamela kakhulu ngoba yami is my song. You still have the song? Yo enyamalala Bagathi uyayifumana, is it a song that you would re-release? No song ndi-release mamela ndodwa even bro zikhona nazo ezama 2018 2016 qala izimamela ngoku yo ndingazi ndidlela phakathi kwabantu but that time it was dope bro yo because it was my get go song and then go I fuck with it ndlela nje grand but not bandidlalela abantu hayi ngayinxaki leyo sikhona izithola ukuthi hayi le nabantu ayenza ngemiracle le yebo sibe khona ezibona ba noma ukuthini leze ndiyenza manje ndiyenza sisiba ndiyenza kodwa we feel because we feel ngokuyenza umculo sometimes I think umculo i reflection yexesha kulo even yabo so ukhula kwakho vele uboma anani light nyane that time yabo nendlela enicinga ngayo dibanisa amagama ngayo iya cringe ngoku ayisafana nakuqala. I've noticed something when I thought about like you've worked with like very incredible artists yabo Otamachili yabo. Yeah, sure. When do you start to work with people that you feel like ayjonga aspana la machita yabo? When do you feel like now man angoku ndingusiphola ngoku like nabdinga ndingama phakathi kwabantu ndibene confidence uba kuseajonga umculo wami yagadlela? Sure. Okay, here is the thing. Ndiphume high school ke ngoku yabo. Ndine mindset yo yeJozi. Umculo ndiyawuthanda ndiyawuphila. So amajita la andikachayisani nawo like andikabe close nawo oDamachila abo MEK o Shapasi o Black Chain yabo. Bayaziphushela nabo i-movement yenzeka and ke ngamajita ya performer and ke ngoku they have i-follow up social media. Mna ndisaphusha namajita endiphusha nawo angekho serious aphushwa ndim yabo. Okay. Mna I'm always that nigga who always pushes niggas back say let's go get it majita yabo. So ndaqhiba high school yam 2017 ndabuye lapha eKapa ndiseyijove grand ndakhangela spana ngoJune. Okay, zenza change izinto ngoDecember ke ngoku ndabuye ngoDecember na izipito ndifike ngo2018 ke ngoku ndaqala live eJozi. Okay. eJozi afika nahlala eJozi ndisiya ngala mentality yokuba yabo ngoku njengoba ngicula nje ndiphethe umculo wami efonini ndizokhangela istudio ndifuna usignwa
Anthola kanjani? Yeah. In my mindset nalando yo sign, sinalando yo sign mos yabo. Wazo sign about how it takes uma sign. Fika choose ngikhangala istudio. Kufanele ngifumene ispan, kufanele ngifime because lokho you can't just kule wesiyenzayo kufanele kube khona iqhoshela ingenayo so that ukwazi upolitics ukhangele way newe. Yeah. Fika Jozi ya ndihlala kwityotyombe le Grootman yam banye manje ligcinele kwathi ethokoza eJozi ePolar Park. Yeah. Andihlala pa. Andahlala pa. Khangela ispan ndasanyela ispan eGrootman. Khangela istudio nesayidini wale nisahlela nje. Ngeke nifike estudio nabetheka. Kuthiwa urecorder ke mfethu apha sicharge 800 for record. Ndithi siyakhala lapha. Ubusuka kwephi price emva? 50 rand. Even not the price, but the bag ye ganja. Yeah. I'm gonna get a studio session. Yeah. So about okay, what do you have? Car. Yeah. It's Jozi. Siyakhala lapha 800. Phangela ndini. Ananocela 800 for to record up. Yeah. Okay. Sithethe ndikhalisa umculo wami ndiyangalayo kuba ngo khawuvela ngoma bra before uncharge 800 if happen better njani. Yeah. Mfethu ingoma zakho ngitsemameleka azimnandi yebo. But ke it's a process, it's my time, it's my equipment, it's my mbane, it's my everything, so you have to basi khawulelane yebo. Yeah. It's okay. So ke if ndirecordile ingoma ngale 800 are you going to be able to push ingoma yami ise TV ni ise radio uthini? Nganam you record your song. Take your song. It's okay. Okay, Brahms Bnan boy. Anphuma. So phambene 800 to tap 800 ndivayo ngabikho wethini phinde ngikhangele ezinye same story different prices ngabikho wethini ncame ntyhafe ngondifumana ispan ke ngoGrootman yami nizamela ispan ndispan apho ndispan khona at least ndibene income ke ngo as soon as ndichase income andizilungise ke nje indlela endiphila ngayo nendlela endihlala kuyo kwathini yonke into ya grand phinde ndihaye futhi khangela studio futhi luckily ndibona amanye amazida ane studio sabo si useless kubo si studio nje sikhoyo ayi serious ngoko amazida abasekho serious. Yeah. And ayakuwo lo mazida lawo man ndingosiphola ndisuka eCape Town but ndizongosibhana apha eJozi bendifuna nje man i-chance yokuba use istudio senu. I want to make something like EP and then ke ngoku awul yabo ngendlela nifuna ngayo sisebenzisana sibe grand. Ndazirecordiswa ingoma ezi 5-6 I don't know something like that. Sagqiba ndaziva ndahappy namazida ndawaniki lo mali ndwanika wona njani ke ngoku amazida ayithanda indlela endiyovuse ngawo nawo. Ndabe sendandiphusha ke ngoku amazida ndigiga like because mna ndingumntu active nasefonini ndikhangela gigs by Jozi le kuthiwa is dangerous. Khangela ba ndibhukishwe ndiye ndilahleke ndindodwa. So amazida asaphela siphusha ke ngoku phela endisign ngalomsayino wethu ke thina sithi sifuna usayina ngomlomo yabo asayiniwe under this label. So ndiye ngespan maseJozi saphela ispan eJozi sendiyenzile lo connection ndiyenzile eJozi nalo mazida ndabuya naze Cape Town ke ngoku ngondisipanayo bandisithengele i-equipment. Okay. Sithengele i-laptop ndisithengele i-sound ndasithengele i-mic buya sifake ebhekini yami ezawi buya nahlala endlini ndafika ndazenza i-studio ba amazida benisithi mos bengekagobholi nawo before ngondivayayo ubuya kwami ke ngoku yabona ke ngoku zobeka izampha yabo ke wenza waqoqa lamazida bawola amadoda ngoku mna ngoku ndifuna usebenza ngoku MK Black Chain madoda text umuntu ba fonini ndifuna usipana na mhlawumbe ngandithatha serious until ndidibana naye ngoba akandazi bona sebesaziwa bona sidibana sithethe akusafudinga usibhola man pha kumnazo studio so anytime you want to record you can pull through sibone basingahlanganisa ntoni kwenzeka asiphele sidibana siphele sihlangana siphele siconnecta ngosiba grand. So that's how it all started. Because you know sometimes you have to have something in order to get the attention you funayo. In other rappers. So ngokubuyayo wena ta like experience as a Joburg expandele njani kwelicala ngosewubuya ngoku in terms of uspana no approach abantu yonke la we. You experience as a Joburg, I don't want to lie in spanel. In a way that yabo you have to have communication ways when you want something yabo.
yabo eJozi umzekelo silabekasi sithi eJozi is easy to success there. But kukho abantu pha abanoma 20 years bephusha but akaphumeleli, so it's not easy. Xhomeka kuba uphethe ndoni wena or wazibani yabo. Yeah. So mna mose yabo ndingichanileyo anothi ngichanila ngichananga anyway nisebenzele bila beye kuba bengasoze ngikwazi uhlala nje ndingasipani and bengazokwazi uyeJozi ndiyoperform kwezinye gigs yabo. So I had to get umsebenzi. So umsebenzi endofumeneyo nawo undi limitile ukuphusha hard yabo, because I have to go to work mhlambi month end ndikwazi ubuyela ekhasi. Xa ndibuyela ekhasi ke ngoko ndiyazama ukhawulezisa uba ndifumane nje uperform igig eklabhini makuse town yabo. So like ndingathi iJozi mna iyandivusa in a way that ba mandizazi ndingubani ndifuna ntoni qha, because bendindodwa there was no friends yabo. I made people come close to me in a way. So iJozi nike nje la plug yokuba fethu into efunayo yazi and then ke ngoku go get it yabo. So ndiye nabuya eJozi leyo yena ngoku ndisayiphushayo ba ngoku into endifunayo ndiyazi and I'm gonna make ways to get it. Yeah. I'm gonna push myself until I get whatever I want. Yeah. So what happened to the music that you recorded, Pa? Because you said that you recorded 5 to 6 songs. What happened to that music? What happened there was no guidance. I was just pushing with a bunch of people who have a studio, who like music also, but they are not creative enough. But okay, njengoba mina ndipusha le EP, omnye makabe busy ngabe enezameli at cover, sijonga platforms ezizoyikhupha kuyo. That time I was only releasing music. Data file host, data file host, nakabo Shikhulu. Black Chain yey kanye nenye bese Spanish. Dogofalo like there's our website ukuthi website ivele ya athi out of the blue vele siyisebenzise nathi yabo. But the songs I did it was I never uploaded them, bro. I have them on my PC. I have them on my PC. I was desperate for a studio, man. And I was recording under pressure in a way that I want to impress la Majida. Ask him and I'm grand, and now I have my own into any recorder by grand since I promise you I'm gonna pay, yabo. So I nyamezela lo yebo. Cha kanti simamela ngoku khona man. I haven't lahlekisiwe apha man. But I appreciate even that because I improved. Kanti simamela because ndandizithanda ngoku emuva ngesikhathi ndisifaka ku repeat ingoma zami. But ngoku improvement is too ibhaya. So you come back Neta. And then you have this equipment, you go nayo confidence, you approach abantu. Yabo. And then you approach these guys. Who comes first? Who pulls up to you first? And like, maguspanwe. And then, what was the difference from that time when you were still starting? Because I know, like, sometimes you'd attend the events, ube nobody. Like literally yababona abantu abaphushayo nabapusha online abanye sebese TV yababona ku session, but wena literally akho nomnye nomuntu onokurecognize ba la ke yabetha leya, no one ukhona nje ku event awu perform at some point ubukele cha uyawish man wish yobabenile ba benza ibulala yabo. What was the change from the time you come back to Joburg? Like did you get more recognition in an instant that you got like stage time? I fought for it. I feel like me, I'm always fight for everything. I couldn't sell a lola. I always go strive for whatever I want. As Babin Shiluba, the boy Josie, the boy now go get it. And I always go make myself shine. And if my new opportunity on the stage, I have to prepare myself. And if I'm there watching you, Kofi, performing, okay, performance, what can I do to approach this crowd by my team, my chonge kum? The creative, I don't want to lie. I'm not to clean and I can't get in performing the grand, what's in, okay, now let me create my stage, was bench, and then the performance and the trigger attention. Okay, so we are going to choose the first artist in the approach.
khandi i-approach in fact bes-communicate and ibethela uba ne-studio awafuna ujikela ngumabuda bhenga Mabuda mabuda banga. bhenga uqala kwami uzibona ba okay yeyi isandla sami siyakwazi masicofa baku-Cubase sicofe pha sithi kuphume isound yabo and that nigga got love, that nigga is humble as shit bro. Yeah. So awaphula apha umshita safaka lo beat sifakayo ndabe ndimbethela banza ngam ungalendeli ibomb yequality ke. Yeah. Hayi suwara was night gqibeleni wegqibela kudala urecord hayi sayenza lento esizocumbelele siyenzayo but isound yaphuma yona because mina ndikhule ndirecorda ngo-Cubase and ndiyajonga xa ndirecorda and once producer aphume ayochama yo I grabbed that opportunity because ndibona as i-chance kumba yes man so ndozirecorda fast ndizibe then ke xa iphumile sokhuleka kancinci yabo afike seyikhala grand yabo so yeah like ndaphusha ke ngoku ndaphusha like ndiyazikhangelela i-gigs andikaziwa yaqonda andikaziwa but eJozi ndifumene la experience yoperforma because eJozi kuyaperform i-gigs azipheli eJozi it's either it's during the midweek okanye it's a weekend eJozi if uphila umculo bra uyawuphila pha yabo performa and zapha sizinothando ayikho la nto yokuba umuntu aperform ahambe akaperformnya kuhlalwe kubukela ishow xa ugqiba uperforma if uperformile wabulala kamnandi inika izoza kuwe izokusaluta icela ushare number yakho kwenzela mhlawumbe nibe ne collaboration okanye ibhukishe ku-event yayo ezoyihosta akho ego ezinjengalapha eCape Town pha hayi pha i-art pha yabo uyakwazi umuntu osuka ngathi distance from ePaarl mna ndisuka eGugulethu sedibene kusho yi-1 but uthando solushare luyi-1 khona nto yokuba umuntu uzenza big uthini boy nazi kasi ndiziphandela i-shows grand ndiye kulo show ndiperforme ngendlela right and I'm still pushing niggas. I always push niggas like I feel like I'm the leader mna na Hotman kuyo yonke endiyenzayo I always there in front and let the niggas come yabo so yalona kuphendule na Yeah. Unphendule ta. When do you record Umkherezo? Was it more recent? And also another question. It's about devil's advocate. Ikoni out here ke try mic in. Yakuzama nje. In what kind of a way like ikudise. Akomndo wako baya koyika. I wouldn't say. Anyendo I think I know rapper as ba rapper. Yeah. Me I make music especially when it comes to it gives melody and it motivates, it encourages, I make that kind of music so I'm not an easy person to be targeted. And the rap nami uthola ukuthi ndi rapper nami ndibhekisa abantwini kuthini I make music to grow people to give people iwe abanosifunda okanye like I rap about me but say where am I, where I want to go, what I want yabo. That's music I do so I'm not an easy person to be targeted when it comes to be dissed in a way unless it's only talks that I would hear since in the out ekwazi ukuyokhareza yana studio yathini mhlawumbe usiphola isiphinca namasimba lamzila ngestudio sakhe that is the only thing I hear that's and normal. I don't even entertain that shit because that's I know normal. it's normal Yeah. but when it comes to this nendo I'm not there. So you record Umkherezo, when do you record Umkherezo? 2024 Okay. 2024 Which is very recent. just unyaka ziyi-1 and because ndimkhuphe ngo 2024 November ndimkhuphe ngoNovember 2024 November So bese mchamos ngoke bechata last year. kwadala. Okay. Yeah. What was the main song that you felt like this is the main song project? Main song Malambane nombetha no-MEK. Okay. Like it's a song of cause before uphakama ibhethini uhambe wakhareza qalambile qala mas then uphakama uyokhareza so ndiye ndiyihlela yonke into enzayo man ndi move back ndi relax and ndiyihlele okay I'm making this EP ngoku ndithi ngumkharezo igama layo
what are the name of the songs okanye ndicula ngantoni kwezingoma zikulo mkherezo. Okay, umkherezo ukuphanda ukuzama yabo. Then all the songs, okay, I had to ba this name according and be under title umkherezo. So ngathi malambane it was the main. Iyo enibangele ndikhereze bentyiwa indlala ndilambile yabo, so malambane main song yeah. Then obhatala ke ngoku they come ne endifunayo nisezonibona yabo iqhude. Yeah. Yo. I didn't get to the chance to listen to the project, but I think upatala yo, cause I was doing the live, so no the mamele kanitsi. And the mamele kanitsi, and I think it was like one of the songs that I really enjoyed. If I would go back and watch as alive, I think it's one of the songs that I really if enjoyed. we go Pelima, so I need to figure same time. And the waste but time. If I'm a man, then I'm a lady. Oh, Shaiban, telege. Not that one. If you from Spanana, my hobo and does. If I want, yeah. I've been around in the Institute of Cape Town. So based in Cape Town. That's me. Okay, that's dope. That's me. Cause like I didn't know who's who. I don't wanna lie, yabo. And go amakhotman zake ndo mamele mna ndikhula yabo. Sure. So and bengayazi even nasebusweni. No boku40 like bemile bonke. The only person that I would say I know nange ang MEK. Okay, yeah, because but MEK, yeah. So but the rest I couldn't, cause like I remember it's actually very recent, maybe last month, that I was 100% sure going, okay, nange utamachile. Cause I would see pictures and then I could see, okay, possibly ushapa si lowa. And then possibly utamachile lowa. But I'm not 100% sure. Cause sometimes kona la we emculweni ba ivoice yakhe ingafani nobuso bakho. Especially for someone ongakwaziyo. For abantu abaqhelileyo no baqhelile already. It's always like but that. Umzekelo, that happened to me when I first saw Umankaten. I thought China. Shit. Because he had like eyes like that. Yeah, that come no one China lo. Kanti Umankaten. Yeah, but because if voice most of the time get like Bluetooth. And then awutumbona umuntu. Yeah, but unengoma zakhe noba ziyi20 no but Facebook asinazi zakwambona yabo la we. So when you get to see him, funeka uxelelwe. Yabo, otherwise so ukhawuleze uyikhetshela we. Yeah. So bensiyapi na ngale we. But I'm trying to say upatala. For me is that song. That song. And I heard you talked about the music video. Yeah, so we shooted the music video last month. Okay. And ukhupha nyinseni nganeni? Ose uphumile? Ukhupha izolo linye. Oh, hayi mos. Zokwenza reaction. It's doing very well. Zokwenza reaction. It's doing very well. It's shootwe ngo ODD Factory Studios. Okay. Mzidang wase Lansdowne. Okay. Keletso. Yeah, shootwe nguye. Shootela pa ePhilippi Village. Okay. It's doing very well, bro. It's doing very well on YouTube. Abantu bayathanda bayathanda kakhulu. Because la ngoma okudala nami ndishilo banzoyishutela qha izinto zininzi ke bantu bambalo. But ke xesha lathi la fiyo kunexesha layo man, I believe. Yeah. You have to be patient with your time. Funanga izinto uzijaga. Yeah. So take things according. Yeah. Otherwise music video out kapatala. Okay, so what's the reaction? I'll do a reaction. A reaction. I would love to see that. Before we talk about the new project, that is, it's actually dropping this week because of when the episode drops. Yeah, and it's gonna be shit. Yeah, it's dropping on the same week. Okay, yeah. So Masidi this week. Maybe we'll skip until 3 days. Yeah. Masidi this week. The EP is dropping this week. Yeah. So before we go there, I wanna
ask you this question. Yeah. Yabo, it's a two-way question. Nengqibele kudala uyibuza le question. Yeah. Basindile aba bangayifumenanga. Hey, umsindisi makasindise nami. Umsindisi makasindise nami. Ngikhumbule gogo. Listen, So, what's that one thing that you hear about yourself which is not true? And also, what's that one thing that people don't know about you and you would like them to know? What I hear from other people that is not true. Ndinamasimba. Ndinamasimba. Stubborn ndinenkani. Ayona inkani yona you and they appreciate ndinayo. Because inthathe ndibeke. Yeah. Sometimes if khange ndixananaze kwezinye izinto ndevenda lose ngendiphi ngendiphuke mhlawumbe ndixelela lo way. Yeah. Leba usiphola unamasimba usiphola suka miyeke man. Even though ndiphinde ndiyithande because what did you do to me when bena masimba qala yabo ubufuna get go okanye ufuna veni be light ndibe ngumuntu nje so wendivayo ngabanye abantu abangandaziyo kakuhle leyo. Yeah. So bithi nenye into abantu abangayaziyo ngawe and that you like them to know. You are I want them to know. And out a grand man, nangxaki. Yo, the out a grand and nangxaki ta. Nangxaki, the out a grand. Izohlala nami uthethe nami qha yabo sibonisana. Ba ufuna ndoni, ufuna kubenzani, ufuna kuthini, yabo. Not necessarily by condos uyifumana from me, but we can talk about it, yabo. I'm just a good guy. I used to call myself a good dude, but I no longer appreciate to be called that way because kindness abantu bayithatha is bangalo stupid and iyaphila la way. Yeah. I'm very kind, bro. Yo inhliziyo yami ihlambulukile igrand and go perfect though, yabo. But I always lead the way for someone if ufunda kanje, yabo. But abanye abantu bayandonqena, yabo, ndiyonqaneka because of abantu bayayuza ismoko, yabo. And then I've been there. I wouldn't say I've been used because the time you come to me thinking that you're gonna use me, if I let you be in my path like sibe zonke ubenyala weba uyandiuza mina, what do you think I do? If uzobanyalo mindset soze ndihlale nawe kanti mina kuse khona ni benefitayo because esiba singabantu sibadala for sure abantu ophila nabo kwicycle yakho ngabantu ophila nabo in a way that you benefit something from them. So ndihlale nawe kuphela imini kanti akhona ibenefit ayisayida happiness kanye nje ngamazwe enkuthazo okanye xa uhleli nawe like at least stress but people you around yourself with you benefit something. So mna umuntu like angandazi ngento yokuba kusena ndi out grand qha man, yabo. You can benefit a lot from me, I can benefit a lot from you if ever kusawuhlambulukile inhliziyo yakho imhlophe igrand. Yeah, I'm a good nigga. Yeah. So now we're gonna talk about the new project, yabo. Uthetha ngawe khulula ne? Like uthetha ngawe like kule nto yokuba kuse abanye abantu basindile like this one is tricky. Because xa uthetha ngayo like uzichaza iyakukhulula. Because abanye abantu uyaxoka uyangcole kanje. Uyaxoka ngowanje nakanje. Yo. Yeah. So what's gonna happen, Goga? I want you to explain what brought you to like working on this new project and kukobani the project. What can we anticipate? Because it's dropping this week. So Kasnigi exclusive, what's going on? Why are you saying this week? Because the episode is dropping this week, the same week of the. Okay. Yeah, because when Klabe Bugele andifuna babhideke bengathi shit. andifuna babhideke bengathi but izodropa kudala yabo. Yeah. So what made me do this project? Yeah. First of foremost, the project
igama layo i-title nje iyonke izingoma ezi6 igama layo ngothando lwethu uthando lwethu not ba uthando lwethu as a name of a person no. Okay, is uthando lwethu. It's more like you in a relationship, yeah. I'm talking about this relationship I'm in. Yeah, I'm not in a relationship though, but it's alright. Me, I'm making music. Hey, rappers. We're manifesting here. So you available? Except I'm all here, but not to everybody. Yeah. Siyakhetha madoda. But yeah, uthando lwethu man. Otherwise, yeah, it's a bunch of nice melodic songs. It's a bunch of nice love. Rap songs, trap songs. I do trap, nice trap, the melodic trap, yeah. So the first song is titled Love at First Sight. Yeah. So like nihlelile kwale EP because I like to project must project you have to project it. You have to make it like go with the ngendlela like suppose yama ngayo. So Love at First Sight, Love at First Sight dile out isuke mall nikhangela le mate yabo ba ndibona le mate endiyithanda le mate le be right lo mntana ngabe ndithini share contact kube right but liphele uthando ngendlela engekho grand kanti usame one lo ebe data kwenye country yena. Okay, well thina singaba lapha yanibamba ngosiba okay yeah. And then I'm not there. So iphele ke ngoku ndibithetho ndije nimfumane lo grand lo hambe ihambe project. The second song is Nice to Love yabo. Being Love at First Sight is Nice to Love. Ihambe be uthando lwethu ke ngoku uthando lwethu ibe ngujoy ibe ngulaveke ndizamela thina kuyahaslishwa ke ngoku relationship le ibe ngu Your Eyes on Me. Your Eyes on Me is the last song which is a relationship iyaphela because of kwenzeke kanje but it's a smooth project man. It's a smooth project imnandi yamameleka. I don't see anyone skipping but ke yenzeka la way awumamela project uqala uskipe kasando yive because ukhangele hits yabo until ke you realize and relax and sit back and mamela zonke manzi mnandi zonke. So Black Chain is part of the project. The niggas produced all of the project. Okay. Yeah, I am capable to produce. Be shout in the studio adini umshit athi spoiler avundini ngocofe nasi mouse in hlala up dog. Na bro, I don't want this. Let's hear from him ba usokolisa kanani. Hopefully kwabana babukile ndiyavakala yabo because mic indise ku Black. Damn qala uzazise ubani kabani udume ngantoni yabo. Hey angiqale molweni qani salute nangona ningavelanga yabo. Salute abalandeli bomculo wethu. Mina ndiyathetha ke mina ke ngiyakhuluma ngiyamixa ngilibhaca i-artist yaseMount Frelem enjijini lale hayi bathi masingabe sitsala kanjalo into lapha suki podcast ndiyama no Sphola SP. Yo Mina bangibiza uBlack Chain, mina Black Chain. But into endume ngayo ke mina ke noba ndume kayi2 andazi nabantu ndume kaningi. Yabo. Dumile. If uyazi into eziduma indumile but ngcwele bagcwele. Otherwise guys mandi gawule ndwarhuqa ngingabimde. Mna uSphola beningamazi. uSphola njenge artist wena Hotman ezisebenza phi kum as I'm the leader of Top Masters, also I'm the producer. I-artist esebenza pha ekhaya, i-artist esebenza pha ekhaya zike zitsho sometimes zithi hayi siyasebenza nangapha eSamora nawe nibuza kuba eniniziva ingoma okay yasipaneka nyanta ndivaya nyana yonke into ikrena nikhali mos yabo because hayi umsebenzi xa ibonakala into right leyo hayi it's okay wakhona imini man
yabo because hayi phakuma kupholanga mos benisahlala ePhilip phakuma yabo sometimes even thing into ethile and amuva kwelakasi hamba naya kwenye kakayi nawo mane esiqala nje it's but indawo nje egrand yabo ikhulu enganazi ways ngaphandle umosho kwathini yakhuleka xa pha hayi nahlala phata yonke into pha umnandi pha wazi ukuhamba nasekusuku uphethe ifoni uyithini yabo kumande pha hayi ke ta studio sapha so ngona zitshene negazi ezisipana pha kumbe kuse nansi location enikuyo ngoku pull up I still suspend qha ke ngoku into endikuwe ndithi hayi man ndifuna ukubona lo sport hayi naye ndifuna ukubona lo sport qha ke ngoku ayibikho ke ngoku negazi uyazazi azibambeki isibhizi ndithi hama so siye kwesa story okay hayi ke ndiphola hayi nami ndiphona qha ke ngoku ikhona mina ke ndinifumana nalabo sahlangana njani efuna nisakhumbula nditsho I think sake sasipana noSiphola khona kunye track sake sasipana kuyo yabo ayibetha ndafaka iverse but angafocuselani ukubona into kubetha ingoma nje igqiba ingaphushwa hayi nje yaphelela lapho la we but sispanile okay hayi minyaka I think it was last year qonda ndiyaya kwaSiphola but still yangapasi uba this year kwenzeke njani 2026 ngo 2026 into zama zihlangane mna istory asekho kumo istory but ikhono a choose igama like uthiwa uKapa andizibeni bamthe kuye but u choose wama sekasi yabo wona yonke into so into zami nisifaka pha so andizuthi Top Masters there qha if mina ndiyasebenza pha ndithi okay Top Masters because energy yami yonke into yami nisibeni akayazi izitho zethu esenzayo okay so ayilikhaya still again kusemnandi okay hayi hlangana noSiphola ke ngoku nawe uyiproduce uSiphola ndiyiproduce ndiartist produce iartist naye khona angakwazi ukuyenza hayi ngathi nafika kuwe andiyazanga kuba inhliziyo zike zahlala kuthiwa amagazi azwena angazanga kuba kwenzeke into hayi bhutira energy ayapush nine guys spirit always qha ke ngoku hayi sekeyekele kum kakhulu ngoku uyaphuma sasihlala uyasibaleka yena I saw that one coming. hayi kanjena uthi I think uyingoma eyi1 kule EP yakhe eyi1 isaqaliwe uthi hayi ibambe ngokwakho nje yana okay hayi nama andazanga ukuthi hayi ibamba kwami sisebenza iTube's most Tube's I think yonke la album la EP sorry man la EP yenziwe ngoTube's yonke ngithoke iTube's most andiyamazi andawuthi kudala ndasebenza nabantu abaninzi abaziwayo ngoTube's yabo hayi nabo benzena abantu hayi don't FL don't yabo idips zigrand but beniqobani mhlanga man FL hayi andikudala minyaka mininzi nisebenzisa iTube's inqondo FL yabona ngiyabhideka ngo and yandistressa lento xa ngicomparison okay nami nisebenzele nje pha kuTube's ba lento mayifane man but incinci ngoku into ebacaba ekusay esotayi bayifana noFL nice fine man Siphola okay sapha ndibambe mouse iTube's ndiyamazi izwakala hayi ke Siphola the second day yangixelela nje yamna busy iphim ngagqiba ukurecord sucimba ngigqibile ukurecorda ngale ngoma khawuvele uze manje sisipana ndithi udala ngifuna kwayile EP yami ndirecorde yonke phone ankinga idabo nje yamani qale nami yabo nje sizinwabela ukubona qani ayiphinda ndibambe ifoni lantshena athi hayi lento ikanje nakanje le iphini ufuna ibe kanje ngifuna isetshenzwe nguwe ithi enibhithi khona une producer yakho uSiphola okuthiwa Andy Beats and man yabo istudio siyakwa ibeat yenziwe ngokuSiphola akwazi ba athi beat mayihambe kanje nakanje ngoku esayi-arrange la beat esaplana ngayo kanti nayo iphethe ifoni apha esandleni uyabhala ba uyayazi ba lento azoyicula uyifuna kanjani ibeat azidownload wangazenziwe ekhaya pha eSamora kwaSiphola man the beat ibeat izenziwa pha
Lithi okay Paul hayi ngiphendule nami qonda hayi ngengomso the second day. Lithi okay yana nca. Okay cababa buke ngoku chilexile okay ni free. Mfethu uthini into ufuna sisebenze. Wa qonda habo lo mfethu ithini ke ngoku into serious nyani. Ayigqibe la ngoma le yabe si recorder izulu ayigqiba ayiphela. Qonda okay phinde ngomso ngenye imini ke ngozi insuku ziyahamba anibona serious. Nami then accept ndithi yabo le hayi yaphusha nyani. Yeah. Hayi ndithi okay sifine nankinga namthanda umculo umuntu oculayo and uphusha into grand nami because ndiyathanda uproduce ngithanda uproduce isikakhulu. Yeah yes ni artist but isikakhulu mina isingathi ekuse nje ngokuproduce. Yabo nangona iproducers zingaveli kakhulu njenge artist but ukuzizwe ezinzima kakhulu ezenza iartist zibenzima. Ngizothi zifihlakele iproducers. Yabo mangathathwa abantu bafakwe studio kuthiwa hayi yabo yinto entsemble siyenzayo thina kakhulu but ekuse umculo ezinye izinto soze zivele kwathini yabo. Hayi album iphika SP sebenze kakhulu naye nzima sisokolisana sithini siqabana sithini but siqabana nje siphikisana cha ngeEP yakhe. Hayi ndithi hayi but ekugqibeleni mina ndibulela lantu ba sithe savumelana sithe ngokusesilapha nje kungelento ba inhliziyo zikeza amagazi akazwana Hlangene. ijabula lonto so ihlangene ishubile la shikapa mshana wo ishubile suka Vuruvi comment yakho ta. What's your comment? On what basically? on everything that he said because ngivuma ngathi uyamzela apha ecaleni. Nxakiyo inyani yababa Yeah. mayibabi nayi ako comment I negative otherwise. Yeah. All comments are great, are awesome bro. Mshita sispanisene kamnandi. Yeah. Axokathi nzima sisukulisana kubeka amaxesha ubone ba mfondini nabona ke ndiziyenza lonto leyo mina mfondini mina ndifuna kanje naye ufuna kanje ndifuna kanje asizukwazi ukuthi but ekugqibeleni singamajita singamadyana and then we have to talk about it and then fix it and then until ibhiza ethini ivuthwe ngokuzophakwa nge-31st. What do you want people to catch kule project? Funa baphume nandoni. Uthando lumnandi but lujonge. Okay. Yeah, it's nice to love but your love is dangerous. Yabo. Yeah. Yakwazi uya ngenhliziyo imsulwa yakwazi ubuya iqinene ichakaxaka inhliziyo ethandweni but uthando lujongeni two ways. Don't jonga in one way, in a way that you are loving. Are you loved or are you only the one who's loving? But love but there are outcomes but if you go but just be positive about uthando man. Yeah. Uthando lumnandi otherwise that's the main of the project about uthando lwethu. Yeah. Siyayithengisa ngobana bapha abazophambanisa abantu ba funeka ndiyamntu mamela. Ne bakulove at first sight ingoma yokuqala ndihamba noShapa Sipha. Yeah. Ubethe hook enzima kakhulu. Shapa Si hook zakhe. Shapa Si lo bethu ubhatala ulimaza ubhatala. Akala ngoma nawo Shapa Si. Needs Ikhona ingoma playlist man. pa kumi Ikhona ingoma epha. Bengathi chairman ngo Dubai ngokhoyo ikhona Ya Dubai khona ya. What I'm gonna do ayongo le what I'm gonna do. Yeah. What I'm gonna do. Yeah. If umculo wathini Yeah. I listen to that song a lot. That nigga bro, I respect that nigga bro. That nigga I respect. Besides umculo ka ngojazi him personally. He's a great guy man, ngumjita grand. You can hlale nawe nimamelane ncokole nakhani grand yabo. Mr. Devil Call. Ngongwe naye ne. Yeah. Yama naye. Yama ne chamber. Yama ne produce. Relaxile by back tiqi. So yeah, love it first sight nyama no Shapa Si and I'm thinking of shoot a video kwangoku but
leyo masingabe singcola ngayo Le Khotmandi I think dinayo number yayo. yona leyo Yeah, kayeko yesibini. okay esibini nice to love esibini nice to love Yeah. so nice to love bekusuppose uVenom uzila lapha qha ke ya sizimeko nemeko akwazanga uphula lapha umjida uthi askis majini next time otherwise so then ndihamba no khona enye mate ene voice pha Samora endayicelayo yake ya serious kancinci ngocula yaphinde ya dropa ulife ke asimazi abantwini abantu bakhangela into abazikhangelayo so umuntu uphila indlela aphila ngayo then ke ngokuthi sidibana ngodibana ke kuse I miss your voice man khawundi busy project ethila lapha khawuzonifakela nje ivoice yakho kwingoma endifuna ihambe kanje ku-EP igama lakhe nguBakhadi ugirl una voice manje kakhulu ubesibethele hook upano Venom qha ndiyamncedisa kwi-hook then ke ngoku ndifaka iverse ono Venom uViper Venom afaka iverse yenye out yethu Viper Venom kuyiphi track kana? Yo, anaba specific na. zininzi Ikhona ngoma ku playlist ke Viper Venom. Ithi ngoma vele Ixaki qhoxa the updates yonke into ndiyenza ukwa. So amagama ndiwatype ante ndiwazi noba ndikwazi uba ungubani. yeah Ndiwatype ante ndiwazi. avela Yeah. Nginoqala kwaMothando nalibona kuwe. Ikhona mani ingoma epha ku playlist. But I don't think isekhona kodwa like kwezi features zamajita ne ikhona ingoma epha. nomjita ukhona Yeah. uthando lwethu ke ngoku ndibetha ndodwa pha ndimunce hook ndimunce verses Yeah. munce hook yo ngase ndikubethele verse yesibini ihamba njani ngani because ndiyithanda Yeah. thinga okay masibe siyeka Mayo Mamel project. so yeah bazoyiva ku project bese ku track 3 mos ne so ku track 4 ngujoy Yeah. you give me joy utsho ushapasi kwi-hook so ushapasi ndibethele ihook ezithu ke project yam Okay. yeah ndibethele ihook ezithu yamba notamachile ke ngoku so i-version kabhatala but yothando ke ngoku Okay. asibhatalisi ngoku kuyathandwana nqala Yeah. ngomjolo so yeah abetha pha machile iverse yakhe bethe yami iverse pha bengu track 4 lo track 5 ndihamba nenye out ekuthiwa nguVavi bendike ndaphusha nayo kakhulu nangoko ndisaphusha naye qha besike saphusha in a way together studio sisipanisana qha ke siya yabo ziyenzeka iwe man akwenzeki ways in negative kwenzeka nje izokhula yabo ba okay man let me just have a breath in kwenye fresh air kwenye side because now I moved from the hood I was in yabo and then go yeah out yamthola ukuthi ndibethele iverse pha kuba ndizamela thina ingoma it's about ba I'm this nigga kule relationship baby Jembe ungibona ndengekho endlini ndiyozama nawe uyayazi londo so suba no otherwise what if ba accept mhlambi ndiye kwenye baby girl ethile no ndiphuma kunetha ndiphuma ekseni ndirojwa isikole ekseni ndiyozamela thina kule relationship basakhe ikhaya sibe grand yabo so that's track 5 track 6 ke ngoku yo I think about track 6 ingoma endiyenzele Jozi bro ngo2018 Okay. yabo uproducer uhleli wenza ibeat ndithi qeke mna grand hleli nabana hleli ndodwa yo uthanda ndikhumbula nesiyalo ndithi sharp khawuyenze le beat yenza beat mana nisebenza apha nje msenze beat khawuse ngumzulu umzulu khawuse angikuzwa uthini ndithi bhala phansi ndi ngena mic ndibethe sesifaka nezinye inikazi ke ngoku eziyi2 yena bethi hook ke ngoku beka inikazi eziyi2 ezingabezulu zapha eJozi zibethe verses za 2018 la ngoma ayongoma manje ndiyifumana manje ndilose phinde icele ndiyifumana phinde ndilose njalo 2026 ngo 2018 Yeah, almost 10 years. bro but it sounds fresh Yeah. and no one will ever say that song was made in 2016 2018 Yeah. so even now sikhala by last song Your Eyes on Me Yeah. so it's the last song but yona is a breakup in a relationship with that ba ugirl bendimlungisa phana iqale indaba iqale bakundizamela thina banje bendiyozama mina yena mane sithi aphela nami ndidina ke ngoku hayi ke yenza indlela ofuna ukwenza ngayo ndazi iyaphela relationship ke ngoku track 6 Yeah.
your eyes on me ke ngoku sophunda ubuye ucenga mina ngoku mina sen move on Yeah. because bongazibona inzame zami lizamela thina sibe grand yabo so yeah It sounds really interesting. I'm hooked already. I hope everyone is gonna definitely go and check it out, man. Benza kubuza ba awukho kula project cause andikayimamela and benthe anzoyimamela up until I'm sure which song am I gonna react on in terms of music video. I think bese ngixelele ku voice note at least in sounds of Monday mamela but la project ka MEK awukho andikho okay andikho yeah that's all andikho that's all andikho Awe. Otherwise, before we wrap up on that, akhondo ufuna uyisharisha mhlawumbe feeling ngathi asiyilibele. Can I ask you something, bro? Yeah. You've been asking me things. Yeah. I done the moves of that moves. Cape Town music. Yeah. Yo, T. Cape Town music. If you don't fucking masimbeli lega. Cape Town music. So do you value question? Cape Town music. How do you feel about Cape Town music? Before I go, how do you feel about Cape Town music? When I talk about Cape Town music, forget about MA as in genres. You know what genre I'm based in. Okay. In our hip hop music. How do Setango you airport guys. So into is papaya. Pakalo ko ningaphazamiseki. Imbogane ezinkulu. How do you feel about Cape Town music? So you're basing it mainly on hip hop. Yeah. Cape Town hip hop music. Yeah. Let me just What kind of feeling are you looking for? Because I'm trying to establish. What kind of feeling you have about? What feeling you have about Cape Town hip hop music currently? Yeah, bro. Yeah. See. Ufuna be honest okanye ufuna Come on, you cannot be honest. You cannot be honest. You can't just answer. Okay, I'll probably answer it maybe in 5 pillars, but I'm trying to quickly like establish those pillars. But the first one, industry. Cape Town music doesn't have an industry. Yeah. It's very far from having an industry. Yeah. It's quite difficult to have an industry in Cape Town. It will take a lot on that. There's a guy who would be coming from Katlehong and then usuka wena e Pimville but xa nidibana CBD like niyaklika niyabola uyakhola weba kuse awuphuma kuyipikasi ndondondondondoni yabo okanye uyichom ngabani nobani so mna zanivane nobani so andinifundile event andinifundile line up yabo lawe ezawezi nje hayi line up ezi1 ndondoni yabo ezawezi so industry would take time to be built. Second of all, pioneers as a Cape Town, they fail to give back to Cape Town. Yeah. This conversation, I always have this conversation. I might even have it later on because I'm going to a memorial service of one of the OGs Espaza. Yeah, but OG Espaza, Kritsi Espaza, yeah. Who's the OG? Kritsi Espaza. Oh, Christian Pass began on board Yeah. Facebook. Khona kula music video I will make it with Roman I Scab. will make it. He was part of a crew called Unique. Okay, Skimane Unique awuyichaya insango. Yeah. Okay. Ibone. So he pioneers. So he pioneers the hip hop or people who are at the front. They fail to bring hip hop up. What I mean about that is that majority of the time you'd find out artists as Ninzi. It's either they get a cosign or they get to Josie through a competition. And then they get loved in Joburg. Yeah. But ke ngoku ababuyi na la love bayizise ngapha. They always want to be exclusive in a way that there will be it's either a promoter or an artist or someone who's like a Scoop Mankatini or a Nota who would ask Abba Sebebazi already abantu ba who's the hottest
artist ezayo engenanto that would try and propel mhlambi genuinely kuSiphola but kuba bengayincanywa la camp kaSiphola they would choose noba ngubani okwi camp yabo who's like lower than uSiphola but because they want to keep the thing camp, within the camps yabo they would gatekeep actually lento nizamuyitsho they would gatekeep opportunities to other kids yabo so that he spread le way ingahlala ekoneni eyi-1 because what happens is that if into ihlala ekoneni eyi-1 yacima la kona there's no opportunity for everyone but imagine if ibispreadile kucima la kona ezinye ikona ziyakwazi ufaka inkuni phak like on icimayo ba hey kani vuke nani man yabo la way but now kucime la kona inenkuni yeah understand so I don't want to make examples as straight because ngizokhataza abantu yabo ndo yiko khataza abantu but there's so many artists even nangoku sithetha isincongolayo that in the last 4 years they were talked about a lot abanye they got brand deals yabo and then as a brand deals abachinja indlela abayiyo umuntu focuses less on music and focuses more on brand deals but be careful of that because you're going to fall backwards in terms of umculo and then abantu whenever you drop they can hear isound yakho ba lo muntu akasasikhathelelanga udropa nje ingoma lawe be ring Khotman ba i-producers do the work ufika ba yo beat it slaps but the content okanye recycle into eyi-1 yeah understand but bayayazi abantu ndayazi bawucomment amagama abantu nithetha ngabo akona into bani be-specific it's not that we hating on those people comments. But I'll make andoyiko kwenza examples ke ngabanye abantu bezinye indawo I'll make an example with Emma Clara. I always make an example Emma Clara. Dope boy. Emma Clara is always vocalizing language ye region yakhe Pretoria yabo into zaseval yabo lawe because of Pretoria and go shop but because ndawo yabo and then there was I don't think it's a documentary but it's a video but let's say it's a documentary with Islika on live and wayise kasi yakhe he goes exactly to the places ezimkhulisileyo if ukhuliswe kama Khotman uzoya kama Khotman akazu acting athi ngoku is all bougie yeah understand umzekelo if I'm saying all bougie some of those people in Cape Town they'll bring the cameras down to look the part but to seem as if like upbringing yakhe leya but Khotman I remember in I think it's that video or any video but kuthi gqinge ngoma oledi wasengingqini uphethe iplastic umjita waphuma kuba nguMaglera wayila out yasengingqini wayomphathisa oledi iplastic ngenzela icontent uyazikhumbula ba usengumntana ekasi yakhe yabo lawe so a lot of artists kwelicala they forget into ezinjeya they wanna be dilamntu naxa sekuhlelwe ka grand wena ta ufika ubomba ngoku woyika nombulisa lo muntu because unala posture yoba yena ungcono kunomuntu wonke olapha une brands unendondoni yabo that's the second pillar singazibona ngalo ngoku third pillar I spoke about this third pillar you can go online kubuntu jobela ku YouTube wakhe ikhona I Cape Town Hip Hop Festival umkhabulo we 3 months cup I spoke about this thing which is quantity over quality. Okay. That's what's happening currently. You spoke about it, but at that time, studio was not that accessible. So you had to make sure for many opportunities. But now studios needs. And one of my favorite guys online that I like to listen to, Kedis. Kedis King. He's an artist and also a producer. He's been I got shocked actually when he did just a talk with Chile Olhlobo. Ne producers E2 the TDE. Yabo. Guys who produced Kendrick Obani yabo. Kamanqinakhe. Naye bekhona manje kuvezwa pictures zakhe I was like, "Except dude,
you've been awenzile weka YouTube car, but umchita, one of the things that he likes to speak about is the fact that artists fikayo, they want the benefits of being a rapper without rapping. Hence they can scrutinize into your freestyler. Okay. They're like, why do I have to freestyle to be dope? Okay, sure. Gumsebenzi we artist, we rapper low. Yeah. But you wanna skip lamsebenzi, but still you want the benefits. The rapper. Hence kukhona AI. There's so many artists who actually get their beats from AI. Yeah, sure. Mix their vocals with AI. Yeah. Yeah. Master with AI. Yeah. Do those things with AI. Thing is I've working. been in studios like that. It's not that it's a bad thing, but kukola desire a shortcut. Yabo. Yeah. Cela ninibhukishe but umntu akaka practice uperform usajonga phansi xa iperform. But singathi ngoku uyi complete artist if we line up ethile. Yeah. You understand? So there's a lot of laziness. Yabo. A fourth pillar. There's kukhona lando yoba people don't understand if values zoba is successful artist as fun. Mna I can say in the successful based on into is achievile and andizifuna ngoku ndandiqala umculo. So success yomnye nomnye ayifani. Because unazo ngoku Yeah. success to There's a lot of imposter syndrome at Cape Town. Sure. Yabo. Umuntu ufuna ufana nobani. Yeah. But try and find your own niche. Sure. I always make an example about Mandisi Tyankis. Which one is that one? Mandisi Tyankis is a live performer. Okay. Uka mix in a gospel, in a jazz. Yabo. Umchita sozumbone like doing rounds on media. Okay. Like radio, no TV. Like la way funekayo for artists they established. Ba uvele na good blogs, no. Sure, Sozumfana umbone. Because of it, yeah. Yabo. But he can sell out Grand West. Nah. Yeah. Shit. He can sell out Artscape. He can sell out Baxter. Yo. Aka sell out nge 50 rand. Goma 150, 250. Don't prices zakhe. You understand? And impilo yakhe. dope. That's what he likes. Yeah, but he's successful la way. Akonithi ba avele a trend per se. Yeah, but a trend. Akafuni. So khangela le into wena ifitisha ku style sakho. Yeah, but you don't have to do the same thing enzwa ngomnye nomnye. Ngamuzinquza. Yeah. Kodwa uzimela. The fifth one is the Great. most positive one. Okay, sure. Cape Town is dope. Abantu baseKapa bane potential. They are fucking dope. You guys are amazing. You guys are fucking dope. Like you do the most. I've seen Cape Town artists in the same room at Joburg, in the same studio as other people, and but undermine nge look. But the minute they get on the Attention boat, is all oh they shit, ask. crazy. And once you're from Cape Town, you isukile. Yabo. Attention of Tswempu. Bendibona ngone pie Joes like once in Tswempu. bese lokho ndibeke into yokuba okay ndithi Cape Town. Yeah. Yo, qala ke ngoku umuntu ahlala kahle estudweni kubukela Yeah. ndiyashona ndifuna lonto. Sikhale ke. Yeah. So Cape Town can destroy all the four components with just this one. If by a concentrator, like there's a huge potential. Zonke as a way you can work on those four as Ben is kanganyile qandi ibeke egqibeleni because I feel like it's the most important one. Yeah. Yeah, but I would like Cape Town to explore their potential. Kubone pa ku X-Men. Yeah, so How they discovered the what do they call them? Mutants, ne? I think they call them mutants. But aba bantu bane special dondon powers. yeah, mhlawumbe omnye ufunyenwe esikolweni bengazazi like umane senza into ethile but akakaya baphele ke ngoba bebamnyeke. la way yakhe akakayiqhela akayazi ba i-potential yakhe angayisebenzisa njani. Ngivela. That's how I feel about Cape Town artists. They know that bantswembu ba powerful but abakwazi uyinaturisha la art yoba and it's mnandi nyana be Cape Tswembu Town. ta. Cape Town Too disky, much. what do Brazilians Too acting much. zicwela. too much. So lilonke wena ta industry hip hop has a huge potential.
yeah omnye umuntu ngobe ndiqala le conversation might think I'm being negative but eyona conclusion ebendifuna ufikelela kuyo into yoba Cape Town is dope and they have crazy potential. We have so many incredible platforms. EKCD plug dog. Someone performs That place is catalog dope, yakhe and it's there's a live audience, it's That place is recorded dope. and it's That place is posted. dope. That's crazy. This is dope. That's crazy. But you see what I don't like about this like rappers like musicians maveni beka be Cape Town. Siyazifumana opportunities umzekelo ngoku ndikule podcast yabo ophuma kwamapa I'm not looking back but okay xa seyiphuma ipodcast kufuneke ndikwazile imarket and I think we lack ezinye artists lenoba zifuna ukwenzelwa azifuni zona ukwenza ba maziposte at least way like kukwazi nezinye artists zibone nzona ukubona like kukhulwe asifuna ukukhulisana yini umuntu ubukhulile yena awu grand. Sometimes they pick and choose da. Yeah. So la way yazi bayiphuma Peter. Yeah. Iphuma when you're an artist you get attached to your influence. Yeah. When I say influence, I mean the person that influenced you to start this thing. There are female rappers that can't take away the energy ka Nicki Minaj okanye energy ka Cardi B. Okay. Yabo. Let me make an example ngo Cardi B. You are a female rapper, you rap and you're influenced by Cardi B. Initially sizayiva lando, but now ungafuna ukukhula and get away from that thing and get your own identity. Of course kawuqala it's understandable, but the more you grow, the more you discover yourself. Sure, yeah. And then umntu enze moves according to how Cardi B moves. If Cardi B rude, umntu afuna uba rude. Jesus. But personal ayingomntu nje ya. Rude. But ke ngoku cause ufuna la demeanor. Yabo and they think iyaspana. Yabo umzekelo like Nasty C is independent. And then umdathi I'm going independent. I don't want to be signed. I'm like, dude, remember Nasty C was signed before. And then he got the resources. He can be independent because he's already made the mark. So don't follow yonke into. Stop following everything. They follow yonke into. Got you. Which is fucked up. It fucked up la way. Try and get your own thing, bruh. Create your own space, your own energy. Umzekelo I'm a recording artist, but I'm recording because I know mna ndispana njani. Sure. And deny na la pressure yoba hey abantu baya drop and drop. I know wamculo ulindwe ngubani, uzophuma nini njani ngohlobo oluthile. You just have to know how you work. Otherwise that's all I can say. I don't want to lie. Cape Town is fucking dope. If you stop learning, you must just know that you know it all. I'll take you to Ingoma Kendrick. I just forgot the name of the song, but he says, I know everything. I rap. Ati I know this, I know that, I know this, I know that. But ke ngoku egqibeleni xa ivala la verse, uthi I discovered uba sir, fuck, I don't know shit. Sure, bro. Because when you think you know everything, it might be actually you don't know nothing. Le information unayo, it's an ant with information that is available in the world. Oh, shit, bro. Yeah, bro. Nala uyongena in a room you feel like man akhonde engayaziyo. So for example Black Chain divule phi session yabo, instead of ba athi and mazo Pro Tools aye ngalawe ba di producer ndifune ndibonise le gago ba yabo angayifumana la opportunity yofunda uPro Tools ngala moment abuza ba Grootman le way yandoni yabo ayimfunde aphume mazi Pro Tools up, but ke ngoku uzoya ngala way and then enze the bare minimum le ayaziyo angabi sazenza athi igqibezele le way ngokwakho akafuni utsho kula moment yoba andiyazi le I software. So sometimes la way yasibulala ta hence mina even na ku environment ezithile
akuhlelo olhlobo mhlawumbe ngigena ku studio sika Black Chain kubuzwe kuse uya rapper fet ndithi yo andiyafunda Yeah, sure. yabo because I don't wanna overhype myself Yeah. and then Talk about rap. okanye la kudlala ibeat already sewufuna ujumpa wena Kakumamela urelax. relax Yeah, chill. Take your time. yeah so funa uzibonisa mina like I missed so many sessions because ankwazi like to urashela uba kusengaske nibonwe because sometimes you get to events bungeyo performer kula event Yeah. but ngoku ungilamuntu ufuna ubonwa gqithi you are pushing yourself yeah ufuna uyobamba mic Yeah. and then abantu bazakuqhela to an instant that usiphola nzambona manje la open mic yabo we akhola exclusivity yoba sir kuze ndifumane iexperience kaSiphola uSiphola uzopost event yakhe exclusive ye 150 basoloko bekhoma abantu man susuloko yeah sure yabo so andifuni uthetha kakhulu nxa kube ndiqonda la question yakho bayiza nezo ndithetha kakhulu abathi undiphendule siyadropa Friday kwamnandi EP yapho Friday kamnandi izawuphuma everywhere ne yeah 31st everywhere all digital platforms yeah everywhere ivideo ikhona ku YouTube Bhatala yafumaneka Yeah. ubhatala wenza kamnandi kakhulu Yeah. bhatala music video is out bafethu Siphola SP uphethe uShapa C uphethe uTamachili ishushu ishushu ngoma Nifumane la Hotman one by one zawafumana kodwa Yeah. ngexesha xa liselivuma kaGram okay yeah okay otherwise shout out ndabulela kakhulu man dakubulela mina man bulela bhuti man Bulela, bulela ne patience manje bana baya so ba understand le communicate ngaye and they understand yabo because the communicate olunye hlobo olu weird from a perspective yomnyumdu especially naxa reprimanda ngento ethile hayi cela ungapost la we because did ndo zamo la yabo Sure. and I'm always happy when someone follows ungesabi mina I like that kahle away communication yeah and then they appreciate that I am even the timing Yeah. yezinto yabo ba access zayenza ngeminute ile so if ayenzeki sayibeka ngexesha elithile I appreciate umuntu ozifollowayo away yabo Sure, yeah. la way zakusipanela na anywhere umameli instructions yabo and follow yeah nomnye umuntu uzabano enye yezinto endingayibalanga kweza ways the fact that labels nabantu abafuna ukusign or potential investors ziyakutesta ne nditestwe kakhulu mina ne-out zami sisadlala umculo town si collective and we meet a lot of international people. I have a song with a German artist called Louis Hill. Shout out to Louis Hill. I've worked with a German record label called Filter Music Group yabo based on indlela endandiyo but like we're being tested a lot of times yabo potential investor CEO ye record label inibize kwi house party open bar yabo la open bar yenzelwe wena ke ta akuzwe zikadidi it's a normal party okay so normal but like yenzelwe wena la open bar la moment yabo but sir sifuna umbona xa isela unjani okay before si invest imali kuye oh yeah sincokola naye sivi arrogance sivinto ezithile uziphatha kanjani lo muntu so indlela uyoziphatha nomameli instructions ibalekile because omnye umuntu akazokuxelela uba ndifuna ukusign uzochila noSijava uchile nobani kanti yena say 10 steps ahead ufuna ukusign qha usakuva kuncoko yakho uba ngumuntu onjani can I invest in this person so si lose opportunities sometimes because then ndifuna acting athi ndazi yonke into kuSijava yabo sure yeah ngathi ndazi more than yena and aqoma ayizanixaka le futhi mayeke so ezinye izinto kufuneke sibe careful ndlela siziphatha ngayo yeah for sure Yeah. for sure respect every opportunity noba incinci noba inkulu noba ingakanani yeah respect because I also have la problem yoba abantu untreat olunye uhlobo but if ever the same person would get an email from SABC ethi vuka ekseni ngomso ngo7 uye phofu ngo5 uye ku Expresso uzawuvuka ngala 5 kufuneka why because nge Expresso
But don't you have an idea that the same platform, Lendi Pushayo, might be the best platform to go to in the next 5 years? Because the life is in the internet. Ish, man, you're talking, bro. Yeah, bro. You're talking. So I feel like the same respect the nigga everyone is because andikwazi ngomso vukungibani. Awuvusiphola kuthiwa nangu usayinwe ubani bani ngona ngofuneka ngithengo kuye access ball. Yabo. And ke ngokusiphola the fact that I'm respect xa iphinde dibana nami kwenye indawo soza ngandirecognize that man coffee. Come on, man. Yo, yabo. Abes decliner zonke ezinye interviews athi ngicela ngigqithise lamjita seyitsho kwe-bouncer zakhe ngicela ngigqithise lamjita because I know them what's up. Yeah, understand. Yeah, so ngase sirespectane even nelight encinci efika kuwe yabo efuna iverse idiscipline ngendlela egrand bamtshana kabusipana man kabusithi yabo sakunika iverse ngase nibone yabo ungavela uyibomba because la light yawujika ibe la light izaba ishit yebo ngomsele qoba kuwe ngokuyisala verse izilight nexesha lakho yabo lawe yeah zininzi just starts but ke uthola ukuthi sometimes ezinye ke but zilight and now I'm sure you've contacted so many people to get the attention yabo recognize so you'll never know path yala light ba iyapi yabo sithi kuleni yini moto Da diphelelwe na i-audio man shout out ndiyabulela bra ngoba nganaziyo ngusiphola ispeak ama yabona mina niphume ngcobo boy ngeke niphike apho niphuma khona apha eKapa kulapha niphanda khona bila hard into nantsanga blom indaba itol kodwa life is short so change izinto but you never know ndimlo yeah beta we are